Pini nani tu mafan labang so video long nang kethan punji labang ke jong si learner license lapen driving license apply ji pulotang te non update Akimi ke at pondo labang so update Akimi ya puthak sinali tu mafan la so video long nampik lang ponik po lapen athan ponik po nali tum la so YouTube channel long jong si nang kahumri milang polo te ke chinghon penali tum subscribe ikon lapen videos tami nali tum share ponikon tante non kopi sila DL mate LL ke apply along update Akimi ke at pon ma la so puthak le lang polo nang lapet chethan polo nang Tante non la learner license la pen driving license apply asap so da ke change pon dolo labang so ke change pon update aput hagle son so ni alam chethan lo na driving license labang ke India long jong si ilitum gari motor jong si wegzi pulotang te labang so license pang ke doek nang po jong si avi pulte ilitum gari motor ke weg labang ke wegdun long lelo lasi driving license permanent driving license ki doji aphan ki chingsi LL mate learner license labang ke apply ning ji kenang sodlam lasi labang so learner license ka apply ji aphan arta ko an senang ji ma copy pia document senang ji ma lapen learner license apply date pen api copy pia son si claim ning ji ma la so puthak non chethan pononang lapen la ison soni update non Akimi ki at pon labang so update puthak stami chethan pononang kecengsi nalitum permanent driving license mate DL ke apply je fanalitum kecengsi learner bang apply nang la learner ka apply je afan pulotang te arta 16 years tumbang ki gearless scooter up to 50cc labang ke apply longlo mate gearless pulotang te gear away electric scooters ason do halai bangke 16 years arta tumstami piane apply longlo parental consent pen mate hala bank account le minor tumhan kang pu ppson la parents true pen ke apply pi ason son si la 16 years arta tumstami gearless scooter jong se exi pulotangte la ta 50cc gearless scooter nang po 50cc pena ki ong labang ki apply longle la 16 years arta pulo tangte parents true pen alang litum bangke apply longlo lapen motorcycle with gears lapen car la jong si la license jong si apply ji pulo tangte labang ki arta 18 years labang ki complete wek nang kokpo arta jong si 18 years complete lo pulo tangte two wheelers penching lock four wheelers an bangke alang litum learner mate LL la bangke apply longlo lapen kaprek gari ake thepo lo tangte 20 years anengji lapen commercial vehicle jong se vegji pulo tangte arta la bangke 20 years an planning ji lapen non la learner fan ka apply ji apan documents kinang sosod labang ke kaduka weta chini lo mate chini ta hypo aadhar card nang po lapen age proof nang po address proof lapen photograph signature lapen applicable forms nang po labang applicable forms labang ke offline jong si apply plo tangte la so form nang po jong si online apply pele kaduka wed ola online process si do thailo dak si details an bang fill up nang po the dak age proof address proof labang ke only aadhar card le ilitum pidunanta choglo aadhar card pidun lo polote kaprega documents pa nang nilo nalitum photo epak pinang po la pen signature nalitum blank paper long amen che toksi lata upload nang po la pen nalitum mina jong si apply ji pulotangte dak sarati paribahan portal long dam lo pulotangte nalitum hol dak pen apply long ikpo koson si apply neng jima apranga video long nili ka upload tang dolo stame aprang pen non labang ke chepreglo nili dak nampik lang ponji puwai phis tami presently non nili long pen ka apply ji abang awe la se nili lan bang ke khan pachini pontek ti det po je online koson son si hoda ka fill up neng ji ka apply neng ji ma pula so a process bangke stame nili nang ji pulde nang li tom hanang 1 p2 ikpo lapen nali tum paribahan portal long dam pen hoda state select nang po lapen apply for LL putok doji holo sodim nali tum ber nang po ber de pena phi nali tum registration papra nang po registration
pendet nalitum form fill up nang po amen lai father name mother name lai fill up nang po lapen kenang sosot documents upload nang po fee payment nang po fee payment that pen fee nalitum oda online learner test labangke online si pinang po lapen nalitum las bang so learner pan apply igdet pen pelotang te nona bangki 3 days 4 days ba 5 days nang ko kathek arnisi pen chogege aprang bangki learner license labangki arnisi pen masi long lok titis tami non malom bangki asap so delay chat mate der chat titit lo learner labangki lapen learner long date pen afi labang so learner labang ke permanently finally validity labang ke 6 month wet 6 month mate chiklojon trok ang bong nang litum jongsi permanent DL driving license jongsi apply e pulotang te labang so learner labang ke invalid po mate validity judi kok po asinali tum la 6 month ang bong labang ke DL apply nangji kenang sot lo lapen DL apply je afan nalitum jong learner long lo polte apply fee long le lata nalitum la 1 month ane planning hi mate 30 days ane planning ji sapotha nili nang than pachini ponik po dak ke toka dolo permanent driving license ka apply ji afan ko PPS on se claim nang ji mala sapotha stame nili pathia ko nang than pachini ponik po Lapen permanent driving license applies upon you can apply for a driving license after holding a valid learner license for at least 30 days. Nasional itum la learner license long lock pen 30 days planning si la planning that si driving license mate DL fund bangke nalitum apply long ikpo. Lapen DL ka apply a process talason lo isiwet a portal pen lo sarati paribahan portal pen lo nalitum ada nam nang po lapen apply for DL na po adim doji holo so adim ber nang po berdat pen hoda nalitum learner license number date of birth lahai nalitum fill up nang po fill up that pen nalitum documents submit nang po lapen fee payment nang po lake lapen book a driving test slot nalitum hoda pen booking nang po lapen nalitum pass the practical driving test at RTO long bangke non molom ke dam nang ne online pen sila so driving yes tami alang litum hodak pen claim ik typo RTO office dam ting ai nang nilo lasi jong se RTO office ke dam pen jong se nang litum driving test pidam ji polte nang litum pidam long lo lasonta nang litum pan hodak ko PPAC driving test ke endpoint ma polte vehicle koson se control nang ma turning koson se turning nang ji ma lapen kuna se parking nang ji ma traffic rules so dak do typo ang ton lapen road safety awareness lahai assign ta hoda do typo lahai nang litum pang thek nang po lapen ang ton la ilitum la war pidam lo pulo tang te hoda kitok do sign do RVRA pudam nang ji badak tuar ke kek do pulhai assign bu do stame hoda RTO office ang kaduga we la driving test ho long thai pa nang litum lai chini thai nang po chini thai pe na PC jong se pass lo polte nang litum phan DL bangke RTO ahin pen nang pik po stamenon bang nalitum lahai test bangke online pen stame pipon ikme konhat man nalitum driving license ka apply dam hodak se alang litum kaddu ka via process la bang claim ik lapo nang litum tangka binang po documents binang po lanchot lo la polte nang litum la DL bangke long ik po la pen recently update ko PC dak update ki pipon ma pulo tang ten dak nalitum theklong si recent updates in 2026 many states offer other basis verification, online learner test, online fee payment, and digital license service verification. Various have they become stricter to reduce fraud. Matik pinaan state long bangke non bangke other basis verification la bangke kinang sot. Mate face verification la bangke kinang iksot lo. Afrang bangke lahai face verification la thang tanang ne OTP long lo te chok iglo. Ba OTP chipi dun lo pulo tangte aprang ke long joyo sitame non molom bangke ilitum mobile pen le ang ton documents fill up thai sitame nalitum la exam da ho exam la learner test la ke en bangke exam bangke laptop pen engzi ba computer long pen engzi la pen la aadhar verification sitame hodak computer ba laptop long pen si verification un chodji mobile pen bangke non ke un ilostame form lahai bangke kadu ka be fill up thai ta chok la pen stame nalitum la aadhar basis verification la bangke nalitum laptop ba computer long pen si un chodji la pen
ka apply stame laptop lapen computer long si apply unchot po lapen la mobile pen bangke apply bangke un edit po stame ang to registration bang process banda mobile long pen stame claim ikmelo lapen approximate fee la bangke nili directly dak en a fee aputak bangke nili lapu ini si dak kipi ponsol learner license application kipi nengzi la bangke 150 pen 200 an charge lapen LL test fee la bangke around 50 rupees lapen driving license application fan bang around 200 kadu kawe pen dak 1000 molam pen jog deji ini sini dak pi pons tami LL jong se learner license jong naing pulo tangte non molam ke 1500 ba 1600 an endeji along pen along ke stame dak nili tum area bang non presently bang 1600 si enpon bom lo LL apan bang ke lapen la 1600 pu wifi stame nali tum area ko sonne lapen konani area bang ke 700 800 pen long ta haiji stame dak nili tum area an bang ke konani ke 1200 1300 pen cheng log la 1600 an ta dam lo lapen jong si driving license sitame performance tame pi penji pulo tangte tangka la bangke 6000 molam pen anda mulam bangke long lok ta thekji lapen ba ong set ta thekji tame ni li exactly ador bang la bangke nang than thekte dat po la bangke nali tum area koson ma kasuli la swate nali tum hodak bangke pinang po la hello ke changes bangke la son lo nali tum la non LL upon le apply pu office tame Aadhaar face verification la bangke nang igwek po lapen la online learner test la bangta nang litum laptop ba computer pen si test tame pilong shot po mobile pen bangke un elo ada si apps do ka download nang si hala so apps download nang po lapen hala so apps long pen si impu meji la hello learner license lapen driving license ke apply nang si isi process nili nang than pon lapen la update Akimi ki add pon bangke la anchot lo la si nang litum jong si apply ji pulo tangte kaprega son documents panang ne Aadhaar card nang po lapen photo signature la bangke pidon nang wek po jala anchot lo lapen koson se learner ka apply nang ji process driving license koson se ka apply nang ji la so video nang ji pulo tangte nang litum comment box along to ingon nang ji puna lapen video nang litum share pon ingon sipini update la bangke launch lo dumi thakmi kadu kabi card british 2.0 YouTube channel long kelang arat doan stami nilhin pen cardom